Құрметті өнерсүйер қауым, Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясы ұлыстың ұлы күнін орай «Әз Наурыз, Ән Наурыз» атты мерекелік концертін ұсынады. Халық ән бөлімі ұйымдастырған концертте Рамазан Стамғазиев, Айгүл Қосанова, Ардақ Балажанова, Ерлан Рысқали, Клара Төленбаева, Жазгүл Данылбаева, Арайлым Рахым және Сарыарқа фольклорлық ансамблі мен әлем эстрадалық би ансамблі өнер көрсетеді. 18 наурыз 19:00-де Астана концерт залында. Келіңіздер, әдемі кештің куәсі болыңыздар. Билеттер Тикетон сайты мен Астана концерт залының кассаларында. Байланыс телефоны 75-23-83, 8-702-704-88-98.